Abaatungire sente z'emyoga nibagira ngu bwanyima ya gavumenti okubaheereza miriyoni ashatu ezaabandize, bakabaasa kuhwera baamemba ba sacco kutandikaho okushuubura nk'ebihimba, obuhunga, okutunga enkoko n'obume. Major Retired Akim Asiimwe, omwe omu beebembezi ba sacco ya Mbarara City North Veterans, Widows and Children Emyoga Sacco, Naagira ngu barikuza kutunga miriyoni ashatu ezabandize bakaba baine za guruupu zaabo kwonka bakaba bataine sente zirikumara. Capital ekaba etakumara kwonka already tukaba twafomingireho obuguruupu bukye turimu obusente bukye bw'okukozesa butakabaire bwingi. So gavumenti ku eizire yatukwatiraho, gavumenti ahu eiziire ekashanga twine obusente bukye batuheereza miriyoni 30. Ku batuhaire miriyoni 30 ahabw'okugira ngu tukaba twabaire organized turi obubiina buri organized twaheza kwekwata obu groups esente ezo mpaho noigura noigura account. Asiimwe naagira ngu bwanyima ya ba memba okutandika kukora kurungi, gavumenti ekaija yabongyera ezindi miriyoni 20. Tuzeeguza ozikoza kumara emyezi mukaaga ozigarurayo. Members ku batandikire kukora kurungi, gavumenti yatwongyera sente ezindi miriyoni 20 twaza miriyoni 50. Wateho na sente ezindi ezi twashemereire twine nka members, twaba twineho miriyoni nka 15. So zoona hamwe twahitsya miriyoni nka nshanju, roughly miriyoni nka 75. Naagira ngu nibenda kureeba ngu bayongyera aha namba ya ba memba ba sacco Nikwo kushaba gavumenti okubongyera sente. Kugira ngu kutwakuba nitweyongyera members tukurukurutinga members bakaba baingi tubaasa kushaba esente ezindi kugira ngu ekibiina kyaitu kikurakurane even turuge nahakuba sacco ebe bank tukore bank kwonka hati ahu turi tukyari omu sacco twine challenges of course ahabw'okuba obusente tibukumara munonga kwonka tihaine ekikumara. Instructions zenina from the president. The commander of Emyoga in a district or a city is the RDC or the RCC at that level. So RDC bw'atarecommendinga sacco nti efune sente, eyo sacco teriiyo, tejja kufuna sente. Asiimwe agize ngu bakatandika bataine bukugu omu kubiika n'okushuubura ngu kwonka hati obukugu babwine. Yaayotsya abasirikare abahuumwire okwegaita omuri za saako ezi kitari ky'okuremera omu kunywa haragi. So nyowe ninteera abasirikare omuranga bareke kwemaramu amaani, eky'okubanza bashemereire kuba nibaba eky'okureeberaho, bari trained, nibamanya eky'okukora, nibo bashemereire kuba nibeegyesa civilians aheeru okwo empewo ei barikuza. So abantu abo nyowe nimbahiga baronde association ahu ziri beyunge ahari bataahi baabo babaase kubakwatiraho. Nabo babe abantu nk'abandi bareke kuza omu za waragi tiziine mugasho. Aba basiimire gavumenti ahabw'okuteekateeka aha muntu wa buriijo ekamuteeraho embeera y'okugyezaho kumwiha omu bworo n'okurekyera aho kukorera enda yonka. Ahabwa TV West ndi Adolf Aireka.